quelle apparence recueillie offre à l'œil ce parc ténébreux. À voir ces vieux troncs vigoureux, on sent bien la mélancolie d'une antique forêt vieillie, dans le voisinage sacré d'un vaste et puissant prieuré. Ces bois ont un parfum mystique, la vieille cloche au bruit d'airain y trouve un écho sympathique, et ce lieu désert est empreint d'une tristesse monastique. Ces pins droits et silencieux disposent à la rêverie. Leur ombrage est sombre et pieux, comme pour dire « ici l'on prie ». Et les grands tilleuls tortueux ont, dans leur air majestueux, je ne sais quoi de vertueux, de respectable et d'immobile, qui donne à ce séjour tranquille la solennité des saints lieux. On dirait des religieux, rêvant au néant de la vie. Ce bois triste et mystérieux, c'est le jardin de l'abeille. Rien n'est changé dans le couvent. Les arbres sont verts comme avant, et les nonnes du monastère, ainsi qu'autrefois, vers le soir, viennent promener et s'asseoir sous leur ombrage solitaire. Pourtant, derrière ce décor est un jardin plus sombre encore, où jamais la fraîche églantine n'accroche le long des sentiers, aux branches des verts noisetiers, sa tige odorante et mutine. Là, de vieux arbres en lambeaux protègent les pâles tombeaux contre le vent et la froidure. Ce sont des ifs et des cyprès. La rivière qui passe auprès reflète leur sombre verdure. Là, dans un éternel sommeil, dort plus d'un front jeune et vermeil, plus d'une par la mort blêmie, sous un pin au feuillage épais, dans le silence et dans la paix. C'est là qu'Éléone endormit. Elle dort, le temps passera, et toujours elle dormira sous la pierre, immobile et douce, et de sa divine beauté, hélas, hélas, rien n'est resté qu'une tombe où verdit la mousse. Ce marbre où nul ne doit venir gardera seul le souvenir de cette figure angélique. Et seul, dans les tristes échos, le vent versera son repos d'une plainte mélancolique. Ainsi fut, et non autrement, l'héroïne de ce roman, qui n'ont jamais qu'un seul amant. Et depuis lors le jeune évêque, en proie au chagrin le plus noir, par amour devint archevêque et cardinal de désespoir.